మార్కు సువార్త 3వ అధ్యాయము 33వ వచనం నుండి 4వ అధ్యాయము 7వ వచనము వరకు. ఆయన నా తల్లి, నా సహోదరులు ఎవరని తన చుట్టూ కూర్చున్న వారిని కలియచూచి, ఇదిగో నా తల్లియు నా సహోదరులను దేవుని చిత్తము చొప్పున జరిగించువాడే, నా సహోదరులను సహోదరియు తల్లియునని చెప్పెను. మార్కు సువార్త 4వ అధ్యాయము. ఆయన సముద్ర తీరమున మరలా బోధింపనారంభింపగా బహుజనుల ఆయన యొద్దకు కూడి వచ్చియున్నందున ఆయన సముద్రములో ఒక దోణి ఎక్కి కూర్చుండెను. జనులందరూ సముద్ర తీరమున నేల మీద ఉండిరి. ఆయన ఉపమాన రీతిగా చాలా సంగతులు వారికి బోధించుచు తన బోధలో వారితో ఇట్లనెను, వినుడి, ఇదిగో విత్తువాడు విత్తుటకు బయలు వెళ్ళెను. వాడు విత్తుచుండగా కొన్ని విత్తనములు త్రోవ ప్రక్కను పడెను. పక్షులు వచ్చి వాటిని మృంగివేసెను. కొన్ని చాలా మన్ను లేని రాతి నేలను పడెను. అక్కడ మన్ను లోతుగా ఉండనందున అవి వెంటనే మొలిచెను గాని సూర్యుడు ఉదయింపగానే అవి మాడి వేరు లేనందున ఎండిపోయెను. కొన్ని ముండ్ల పొదలలో పడెను. ముండ్ల పొదలు ఎదిగి వాటిని అణిచివేసెను కనుక అవి ఫలింపలేదు. మార్క్ chapter 3 33 to chapter 4 7. And he answered them, who are my mother and my brothers? And looking about at those who sat around him, he said, here are my mother and my brothers. For whoever does the will of God, he is my brother and sister and mother. Mark chapter 4. Again he began to teach beside the sea, and a very large crowd gathered about him, so that he got into a boat and sat in it on the sea, and the whole crowd was beside the sea on the land. And he was teaching them many things in parables. And in his teaching he said to them, listen, a sower went out to sow. And as he sowed,
Some seed some seed fell along the path, fell along the path, and the birds came and the birds came and devoured it. and devoured it. Other seed Other seed fell on fell on rocky ground, rocky ground, where it did not have where it did not have much soil, much soil, and immediately it sprang up, sprang up since it had no depth of soil. no depth of soil. And And when the sun rose, when the sun rose, it was scorched. it was scorched. And since it had no root, And since it had no root, it withered away. it withered away. Other seed Other seed fell among thorns, fell among thorns. and the thorns grew up The thorns grew up and choked it, and choked it, and it yielded and it yielded no grain. no grain.